Hi everyone, shārumwuili latluida nathum katongali welcome sāluishitda leiya. Ajawui special guest hi footballer na, azak mathālāk kahai, talented leilāk kahai footballer akhana. A hi UFC li zangsāya, chiwui eina TRAU li vāzanga, laga Kohima lila kashika, zingkum kathum shika pamsāya, chiwui eina Mohun Bagan lila zanga. Currently, aruirui hi a hi Sudeva FC wui team li zangda khaleina, hi Delhi based na. Ngalānao kachungkhawui vangva ning sāzi kapai akhanava, azak mathālāk kahai, talented sālāk kahai footballer hi, a hi gaharnaona, leishilāk kahai naomayara kathum leida khaleina. A hi, he is none other than Ngaraipam Kasomwo, Hundungwui einana. Ali Ngaraipam Kashena Apam dala hoi. Let's welcome Apam. Hi, Apam. Hi, hello. Ringphāda lei? Hi, ringphālāk pamlei. Finally, thāda kasāngwui thili samphangra, samphangra jilaga aja samphang changhaira. Na aja nangkhung quarantine ungsāya ya? Mo, mo, mo. Kathālei chi experience? Kachotla chotlāka, ringphāla ringphālāka quarantine. Experience. Mai, ringphāya da pamkhuilaga, ara samphang changhaira, samphangra, samphangra jilaga masamphangpailākla, nana ishina kaho tharan atam kayākha ngazin sālala na ot khangateila khikhi leira kha mathān thathupaina ishili katom sāda nana mayākhami, atam khuishokmi chi ishiwui vang ringphānāya. Nana thāda talented sālāk kahai akha ishiwui sholi rākhami chi ishiwui vang privilege akhana, ningshināya, nali. Ai, nashili hondam taimida ningshi. Hithāda ithumla thāda phaningmida thāda, hithāda sholi thāda, nashina khuilaga, hithāda samphang, samphang, kachungkha ningshilei. Ningshilo kaose. Okay, thāda, nali theikha Facebook li phaningungka. Nawui active sāna, na ithum aja nawui thāda lockdown atamli nana mathālāk eina entertain sāi chieina nawui other side la thei chila, oh, hiva footballer mang maningla hi thāda sense of humor la leina da nawui update sangkali sāda khalei china thāda ithumli chi thāda mili entertain sāngasak chang thāda ringphāla ringphānāya. Thangkali kayākha update sākha chi thāda ithum khangatei vang mathemkhui vang ringphānāya chieina la entertain sāngasaka chieina nawui talent khangathum talent akha theikhuiluiya nawui ya. Okay. Ara thāda haophok sāda nawui maram teokha theingai, theingai jiakha na arui footballer akhana ya. Chili na thāda kathāda nganuilei, kha when na thāda footballer akha sāra da leisāphunga maningakha nawui dreams ngateida leisāka ya. Chieina thāda nana nganuikha hithāda arui footballer sāthuikahai chi, chiwui thāda journey nao. Chieina nawui thāda profession akha sāda leida khalei footballer hiwui challenges ya, na thāda struggle thik sāda leira chi thei. Chieina shamrap eina nawui journey kala challenges chi kha share sāmilu. Oh. Introduction la nana mathālāk eina sāmi. Athang hāngngai thāda i Hungpungwui eina, langmeida hi 2010 li iwui career hi haopam, i khareli UFC. Amei Kong Kham eina, Sir Ken hoda i ayarli li pamsai chi atamli, Hyderabad li hairdresser sāsai. Oh, acha, chi matheisāda. Anina holaga thāda, ai, ngareolu, UFC li ngareomilu jida. Chili ungreolaga phonda athum khararnaobingna line phāmimānlaga next kum chi TRAU li athumwui khangachon eina zanga. Sāda TRAU li ngareo, chiwui eina TRAU wui eina Kohima li zingkum kathum kapam. Chili chiwui eina Siliguri la kapam. Oh. Langmeida chiwui thili Imphal li TM Rao li ungreo. TM Rao li ungreolaga arui Sir Keith wui khangachon manga eina Mohun Bagan lila kangreo. Okay. Chiwui thili TRAU li ungreolui. TRAU wui eina Yarkhok arui Ukhrulwui. Yarkhok hilila. Okay, I see. Kachāng khani kathum vang, ashi state li vang ngareomi, chiwui thili aruirui Sudeva FC Delhi, chili pamda leisāna. Da, chotlāka, kachotla. Chi da, pailāk eina share phaninglaga. Maiya, chotla. Hi. Li ithumna, thāda discipline, i kachungkha darkar sāi, khangareo ha sāra jiakha. Discipline, hard work. Kala ngasotnaobingwui, shimkhurwui support. Hi kachungkha darkar sāi, athumwui khangachon mazangsi jiva arui hithāda khangareola mangareo zatli mada shitsangai. Kha athumwui khangachon mi kala Varewui ngasomi manga eina thāda iwui sumui kha. Thāda ina zatrā kahai chi thāda, chi thāda zatpa. Thāda ana ina teokha thāda challenges chi, thāda ara footballer hina nawui career akha sālaga leida khaleina ya. Chieina challenges rāka leilākda leira chi sang jiakha hi ithumwui apam hiwui eina va arui thāda vātkarfi chi level chi ya, thāda hiwui kachot chānglaga hina career akha sālaga sāda khalei hi opportunity la vādao, ya, katom thāla nana khangda katom darkar sālāka chi vādao chieina chila nana ringshi kahai kachot kachāng chi na kathāda chi overcome sākhala kala teokha hāngsangngai da. Hānglu jiakha Tangkhul football ringchāli ya, thāda kula khamahaili zangleira, thāda shenglai na. Kajipa va khararnaobingna thāda atam kachidang thāda katom michon, thāda athumna club chi sālala thāda phākhamei opportunity khamathā chi thāda athumna offer la thāda mipamshon de, athumwui khongchon mangaina. Thāda mai marakhali va club kathāli ngareokha chotlāka. Thāda first 11 kathā ngapaira or first 11, firstly first 18 team li zangkhavai ngapaira. Chiwui thili first 11 da sign akha club li zanglaga sign sākahai tharan khangareo chance mazangmangkhala ringphāla maringphā pamne. Disappoint sālei. Chithāi. Chieina chikathāwui hard work kasā chi thāda ithum struggle kasā chi thāda chotlāka. Ya, extra training, kala coach, official, athumli thāda mathālāk eina ngashitlaga close sālāk eina thāda chikathāwui struggle kachungkha lei. Kha club kathāva, bai thāda kahak kahakli mangareoramde na. Kha thāda iwui vang thāda shongfa samphang sakshonni thāda khararnaobingwui khongchon mangaina. Khanai, bai thāda struggle la sākha chiwui tungli kakatom mi leisā chi ya, chieina thāda nawui shongfala khalei sāmei. Jiakha ithum arui hiwui eina yangsa jiakha thāda ithum town wui eina chotna fada lei chila ya, arui zangva. Ki ringphai nawui khamahaila sā, nawui kathemwui vangna chila ya, chiwui vang eina nawui talent khaleiwui vang eina ne. Arui nava defender ngareowa ya. Mo, mo. Chieina thāda nawui as a defender ya, thāda nawui ringphāmeikap chi match ya, akha kala chotmeikap kachi defender akha sālaga chotmeikap chi match akha chiwui ringphāna kachotwui experience chi teokha share sāmilu. Ringphāmeikap kachiva achon thang Delhi League ngareolaga, ishina pailāk eina goal chishat 8-0 kathā eina yui ishina. Okay. Da ishili attack matālāk kathā ringphālāk eina defender akha sāda. Komayala. Kala tough kasāva, ina ngareokahaili NEROCA. Okay. NEROCA li khangareo atam chi thāda mibingna, ashi team na strong sāmeida attack chungmei kathāda kha chotmei kapamei. Da tension. Tough sāmeithui chi match va NEROCA. Okay. Sā. Thāda athangla teokha challenges khararchan sākahai athishurda thāda ishi Ukhrul district wui eina, base sākha Ukhrul district wui eina thāda ithumna hi football khangareo hili thāda aruiva step chi thāda reda wui eina yangkha aruiva mathāmeiya lei chang thāda ara naoshinaowui thāda ara team la leida lei, thāda UFC leida lei, Yarkhok leida lei, mathālāk eina thāda groom sāmikhavai coaches leida lei, manager thāda leiphok haira chila reda wui eina yangkhava thāda struggle chi arui teokha komeida theiya. Mo. Thāda katomla thāda open sāmeikahai thai opportunity teokha thāda ya. Kha aruila reisangkhavai thik vātkarfuiya chila, chieina hiwui matang hili Ukhrul district wui eina thāda football khangareo eina reisangkhavai apong hi ya, khi mei sākha nawui thāda opinion share sāngasakngai, khi mei sāngasakngai, khi mei darkar sālei, khili thāda focus sākha chiwui matangli. Matailāk eina ili hānglu jiakha ground hi lengsāngai Ukhrulli. Ground wui thili tournament kajipava ground maleimada practice sākhavaila maleipapamne Ukhrulliva. Ground khani mang lei kala thāda ground khanila mathāda maintain masāramda khangareo chila mapung maphāramne. Kala tournament makhalei hina naoshinao kachungkhali coaching sāla tournament practice mang, zingkum akha practice sāpamlaga tournament maleikha chila iwui vangva kannā chā matheimane thāda. Okay. Kajipava hili ngareo pamshonakha mina matheimara. Kha ithumna tournament hili football ngareowa kaji mina theikha minala rāyangmeira. Kala khangareo chili selection la chithāda rāpamkine. Kha tournament maleilākla thāda practice mang sāpam. Chiakha chiva Exposure hila darkar sāhaole ya. Kala langmeida naoshinaobingna ning chi tournament maleikha boring sāvāhaowa thāda. Interest la shimān ka thāda. Kala tournament hi Imphal kathāli khuita. O, langmeida ayar kathāli khuivāsi jiva chungmeikharla shokki ne. Achakum chang Ukhrul FC, o, Yarkhok, UFC hina thāda academy naoshinaobingli train kasā chieina zingkum akha mang train kasā eina tangdala katamnao thāda shini chishatva ayarli thāda club khamathāthā Punjab FC or Minerva or hikathāthāli kachungkha chances samphangda khaleine. Thāsāda kathānabingna thāda, kathānabing mang maningla club or thāda ithum community na thāda football hili support sāmeida ithumna katom numsi jiva Tangkhulli talented sālāk kahai naoshinao kachungkha khalei chi thāda opportunity chungmeikharda samphangra chi thāda hāngngai. Ai, mashunglāk kahai thāda athang point out sākahaida ground hi darkar va sāna kahaine ya, chieina thāda mai, nana kahāng chila chi thāda thālāk kahai point chi darkar sālāk kahai akhane. Arui, thāda khangatei question mathālāk eina thāda iwuili curious kasāna athangda thāda teohāng hānhaiakha, na football ngareophok chi nali thāda inspire sāmi leila, thāda na khiwui vang kathāda ngareo, thāda khina inspire sākha ngareophok leiya. Chi thāda arui zang click sā, chi theingai chi sā. Mai inspire hi na nganuikhavai thāda ngareo. Thāda nganuilaga under 5 iram thāva Christmas hi thāda football hi thāda ngareolāke. Chili iramnao thāda khararnaobing lam taimeida ishi khongnai sāda amei yaongam. Ana thangkachida ground li thāda i naoshinao leilaga ana thanzat. Kala amei Kotwin longna thāda thanlaga. Atam kachi athum khangareo apam kachida thāda thanva. Thāda ili thāda chikathāwui eina ningsang sālaga thāda chi thāda. Okay, mai thāda, mai outdoor to kla ne kha thāda ili curious sāda theingai chi sāna jiakha na athang na khangatei ot sāsāya da hāngngaida thāda ili click sāna. Okay. Athang introduction lila hānghaola, nava shimpanai yang thakna da pankahai shanao thiwui vang va ning sāsāda khaleine chi. Ai thāla phat eina settle sāhai jiakha hiwui tangli na football as a profession yang chieina na family, other family leihaola naothum leida lei, shimli nashi apreiva pamla kapam lei jiakha, laga nala marakli thāda nawui otwui eina base ngateida aruihon pamda yang Delhi. Chieina thākha chi balance hi kathāda sāna football profession akha, kha na family la leihaola ya, chieina kathāda balance sākhala. Na paina da sālei. Ai, saklāk eina marakhali ya, thāda shimkhurnao kathāla leida ya. Nao khangacha kathā khalei chili match kathāla ithum thāda mentally ning maringphā kha maringphā pamne thāda khangareo hila ya. Oh, chithā. Chieina thāda hila saklāk eina football player akha thāda mentally strong masākha physically la thāda masāramne. Thāda mai shimliva ishi prei thāda. Kha support kapai paisa pa chi thāda ina. Okay. Kasā kapai katong thāda ana sai. As nashi apreivali songailāka jiakha ara thāda napana mapam thāda khala kazat haida thāla ana pura family yangda leine chieina na songailāka jiakha ana full family la chieina, thāda hi kakatom apreiva katom maleiakha nana athang first lila hānghaola ya, miwui kakatom shimkhur katom leiakha nala survive masāram chieina thāda songailākli balance mathālāk eina sāda leida shitsangai. Nana financially khala kasā akhavana shim manage sāda leinao ya. Okay. Thāda arui thāda naoshinao ning athangla mention sāi, thāda talented sālāk kahai thik leida lei ya, thāda khanuithot thik leida lei, kha challenges leipapamei chieina, kaimina challenges kharā hi eina thāda disappoint sāhaida, thāda talent leila expose masāngaila leida leira, thāda difficulties hi, kha thāda hili, thāda nali thāda message akha mingasakngai naoshinao khanuithot football li ningkasangbing hili ya, thāda nawui experience ngasoda thāda message mingasakngai. Oh. Matailāk eina naoshinao thuirāda khaleibingli thāda hāngngai kajiya. Footballer kala sportsman, football mang maningla any thāda sportsman jose. Akha sāra jiakha discipline hiya leiphalungra. Discipline kala talent khalei thāda khalattali example li mi hi mangareolākla ngareotheilāk kahai thāda lei. Thāda ya. Kha talent chi thāda leilala ithumna khalattana extra hard work, practice hi masākha chiva sāngda lasting masārarmana. Kala footballer akha sāra jiakha khamang kazā. Hila masāphalungra. Thāda khamang kazā. Kala yaron la, chiwui discipline. Chithā, kachungkha thei, thāda footballers. Thāda ngalānao party kasā, thāda chithā, ai, atam athishurda kasāva sāranu. Sāranu, kha chithā mangli thāda ringphā mang phāthuiakha, ithum career hila thāda shimānpai. Chieina, ava avā, shimkhur khararnaobingla thāda khayāshi theiphalungra. Player akha sāra jiakha coach, official bing, hili mathālāk eina ngashitlaga thāda discipline leilāk eina khānglaga pamki kajina. Kakhāng kahom leiakha ringkaphā chila masamphang papamra langmeida. Akhavābingna maleishiakha ngateotheilāklala, chākha lasting va masāmana langmeida. Coaches bing akhavābingna maleishiakha thāda ngateotheilala, thāda azingli thāda haishona. Thāda jipa jipa. Chieina discipline hi matailāk eina leiphalungra. Kala hard work hi sāphalungra. Ai, mashunglāka, laga hi sports mangli maningmana nana hāngda lei ya, chieina, nganāda lei thāda naoshinao khanuithotbing, thāda football li ningsangbing, or sports, any sport li ningsangbing chi arui apamna hānghai thāda discipline, main discipline li lei lei ya, laga kathāda khayāshira kaji chang, khalattawui behavior, kathāda maintain sāra chi, note sāda leira da shitsanga. Ringphānai nana message, thāda hānghai chi, nganākhuilaga, tamkhuida leira chi shitsang leiya. Athangla teokha mention sā arui as a footballer nawui fans following la thik leida lei chila ya. Chieina fans laga on top of that thāda na shimpān haira chiwui thāda chiwui manage chiva kathāda sālei. Marakli shimli na shimpāna fans bing hi ngalānaola thik zangda lei. Chieina chi, chiwui thāda ithum mibing hi, ithum fame, thāda not only sports kha thāda artist na khangatei apong eina fame leikahai tharan thāda handle masākatheila ngavai chila, chili vāshoikahai talent chi vāshimānkahai chieina chiwui chila teokha na kathāda handle sā, nawui thāda fame na thāda phao, fans thik leida lei phaohaina chieina chi. Bai, thāda marakhaliva, thāda mi kachungkhanala, thāda amu kathā kap, mai chithāla kachungkha lei, mangalānao, or mayarnao kha, thāda shitsang khangarum, thāda chithāwui lung eina thāda chipa chipa ki family Friends program. Shitkasang leikahai chida. Mai. Chida. Phaira china, thāda in any field thāda shitkasang khalei chi ya, leikha then akha sāla, oh, nashiva nali shitsang lan zada lei, nala awui shitkasang makaimara zada. Ai, ningshire. Thāda nawui experience, nawui journey, thāda shilāk eina nana share sāmikahai chi thāda tamkhuipaila thik zangda leiya, ringphānaiya. Ara thāda ishiwui rapid fire question leida lei. Hi thāda within 3 seconds yang thaklāk eina ngahānkāmilu, laga chiwui gift hamper la leida lei. Mathāda mangahānkā kha mamimara. Okay, we have also, yeah, question. Nawui idol. Iwui idol. Beckham. Okay. Thākha arui rāshungda, ya, thāda ringphā thikva journey leira jilaga, thāda nawui ringphāmeikap kaji moment akha hānglu jiakha khi hānga? Arui hi sā, sorry ba thāda. Meiphungli. Nashi meiphungli. Shārumili kharā hiva. Chiva issue vangva. Ringphānai. Okay. Thākha na thangkha mathangkha va retire tāhaora jila ya, na professional retire tāhai chili na khi sāra? Coach sākhavai sāda lei. Oh. Mai. Okay. Nashipāwui mathāmeikap kaji quality akha hānglu jiakha. Thik leira kaji ngachaili mathāmeikap. Kachāng kalāk e. Oh, songaina lei. Okay. Thākha na thaklāk eina ngalākhuikahai arui lungli phuila thaklāk eina ngalākhuikahaiwui disadvantage malei? Malei, malei. Okay. Nali khina maluvāt ngasak thāda? Kakapik. Okay. Khayākmeikap kaji moment akha thāda, embarrass sāmeikap kaji, thāda nawui profession hiwuili khayākmeikap kaji incident samphangkahai. Khi sāi. Samphanglāk khanglā na khayāklāk kahai incident. Iwui career football wui eina ka, thāda, thāda chieina any la hāngpa anything. Ya, nawui thāda mirinli khayangmeikap chi. Ai, matheimei. Ai, thāda na khayang masamphangda jina thāda. Okay. Kha nawui football wui eina ya, nawui hakmeikap kaji achievement samphangkahai chi. Mohun Bagan li thāda India wui rāmeithui chi club, thāda phaomeikap kaji club akhali ngareolaga thāda Kolkata li ishina kayui chi. Oh, okay. Chieina thākha, na Tangkhul film yanglei, right? Yange. Thākha nawui favorite film, Tangkhul film? Ramcho Ramrin. Okay, thākha actress ti, Tangkhul actress ti nawui ningchāngmeikap chi. Iva the. Nawui khamoi hāngshoklo. Hāngshoklo. Aja. Okay. Phānaire, kupsanghaire. Akhamang mang hāngkhamna thāla khemda nin thāda ina hāngkhuire, ningshinaire, ringphānaiye. Okay, ara thāda ina gift hamper mire, ha ishiwui eina thāda teokha thāda leikashiwui zakmai sāda. Kha chi mamichaorangakha nana ishi Meiphung Productions li hāngkhangai tui, thāda feedback la, suggestion la ya hāngkhangai tui. Nashi Meiphung Production li thāda iva songailāke, kathā leilaga thāda khanuithotbingna thāda sāngairareo, vāngairareo thāda maphākhuirarda, thāda kichao talent maphākhuirarla kapam chili thāda nashina hithāda katom milaga, langmeida actor, actress bing thāda talent leilāklala, hikathā hili nathumna opportunity mamisi jiva, thāda athum talent leila mi khipākhana matheimara. Kha nashina khanuithotbing hithāda katom mamānlaga, thāda langmeida otpam kachungkha mipam lei, nashina. Thāda hikathā vang thāda songai. As ningshinai, thāda value sānai, ya thāda it means a lot to us. Ya ringphānai nana, thāda suggestion mamithura kha khamathā mang hāngngaire, ringphānai, ningshinai. Okay, ringphānai apam thāda latluida nawui atam khuishokmi chi ringphāna kho ishi vang value sānai ya. Chieina nawui zatvāki kaji, mai aruihonva COVID khina teokha class sālei kha nawui zatvāki kajilila mathākhamei success kasā mirin chi nawui profession li dang sāranu da hāngngaida lei ya. Ringphānai, ningshire. Ningshire viewers katongali, katonganala enjoy sāhaire da shitsange. Aja show hina khangacheng sākahaine. Kha latluida hāngngai akhanava YouTube, ishi YouTube hi subscribe masārang kajibingna, please and subscribe sāmilu, kala subscribe sāmang maningla like, share, comment la milu, nathum feedback hi atam kachida darkar sāda lei. Katonga safe sālāk eina pammilu.